Yang pertama, Pak Ustaz, bagaimana pendapat Ustaz tentang selawat ini? Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima huwa ahlu. Ustaz kira pertanyaan ini sudah kali yang kelima rasanya Ustaz jawab. Selawatnya tidak jadi masalah. Yang artinya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri balasan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang baginda layak untuk menerimanya. Memanglah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam sangat besar jasanya menyampaikan Islam, cahaya petunjuk kepada umat manusia, rahmatan lil alamin. Cuma persoalannya yang Ustaz selalu sebut, siapa yang membaca salawat tersebut? Para malaikat sampai penat untuk menulis ganjarannya. Yang itu sepakat. Ulama hadis mengatakan tidak ada hadis yang sahih tentang fadilat atau kelebihan satu-satu bacaan. Dia menyangkut perkara gaib. Dan perkara gaib mesti ada dalilnya. Kalau tidak dari Quran atau dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan tentang fadilat salawat tersebut tidak ada satu hadis pun yang sahih. Wallahu a'lam. Oleh sebab itu nasihat Ustaz, sebaiknya kita amalkan saja salawat yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam secara sahih. Ada yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, ada yang diriwayatkan oleh Imam Muslim saja, ada yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Banyak dalam kitab-kitab, terutama salawat Ibrahimiyah yang kita baca pada tahiyat akhir. Itu yang terbaik. Yang kedua, Pak Ustaz, Kak nak bertanya, adakah dibenarkan untuk seseorang mendapat bantuan daripada pegawai yang berkuasa bagi mendapat kelulusan menunaikan haji? Sebab sedia maklum jika mengikut giliran memang banyak tahun lagi hendak ditunggu. Sedangkan umur sudah semakin lanjut. Jika berjaya, apa hukum haji dan umrahnya? Mohon dapat pencerahan Ustaz. Hadirin dan hadirat, yang menjadi salah bila orang lain yang layak pergi haji di tahun itu lalu diganti dengan kita. Orang yang layak akhirnya tidak layak pergi, diganti dengan kita karena kita bayar sesuatu sebagai rasuah untuk membolehkan kita pergi. Orang tersebut berdosa sebab dia telah berbuat zalim. Gara-gara dia pergi, orang lain yang lebih berhak menjadi tidak layak pergi. Berdosa. Ustaz tidak berkatakan masalah sah tak sah hajinya, tapi berdosa. Sebab itu telah berbuat zalim. Tetapi andai kata walaupun kita akan pergi haji 10 tahun yang akan datang, tapi ada offer dari pihak tabung haji. Siapa yang mau ikut haji yang lebih istimewa
tapi bayarnya agak sedikit bertambah. Karena beberapa kemudahan akan diberi selama berada di tanah suci. Lalu terhadap tawaran itu kita bayar. Yang itu tidak dosa. Yang itu tidak dosa. Boleh insya Allah. Itu yang dapat Ustaz sampaikan. Apakah pemergian kita yang lebih awal itu membabitkan ada orang yang sampai terhalang, itu boleh membawa dosa. Tapi andai kata ada offer dari pihak tabung haji dan kita penuhi, itu tidak berdosa dan dibolehkan. Yang ketiga, Pak Ustaz, ketika melakukan salat subuh, saya terlupa bilangan rakaat sama ada 1 atau 2. Salat subuh 2 rakaat, dia ragu 1 atau 2. Lalu saya tambah 1 rakaat lagi dan berniat akan melakukan sujud sahwi. Sudah betul. Bila kita ragu antara 1 dengan 2, kita hendaklah yakin bilangan yang terkecil, yaitu 1. Kita tambah 1. Kalau maghrib 3 rakaat, kita ragu antara 2 dengan 3. Kita yakini yang 2, tambah 1. Supaya 3, kemudian sujud sahwi. Selepas tahiyat akhir, saya terus memberi salam pertama. Assalamualaikum. Belum sempurna. Assalamualaikum. Belum sempurna, baru saya teringat. Saya terlupa untuk sujud sahwi. Langsung saya buat sujud sahwi. Kemudian beri salam dengan sempurna. Adakah sah salat subuh saya? Iya. Kadang-kadang kita juga lupa sujud sahwi walaupun ada cadangan untuk sujud sahwi. Hadirin dan hadirat, yang pertama yang perlu kita ingat, sujud sahwi itu sunat. Andai kata tak sujud pun salat subuh kita sah. Yang penting kita tambah tadi 1. Sujud sahwi, sujud ada 4. Baca buku Ustaz Pedoman Sujud. Sujud pertama, sujud rukun, yaitu sujud dalam salat. Sama ada salat fardu atau salat sunat. Hukumnya rukun. Yang kedua namanya sujud tilawah. Bahasa lainnya sujud sajadah. Ada beberapa belas tempat kita disunatkan sujud bila sampai pada ayat tertentu. Namanya sujud tilawah atau sujud sajadah. Yang ketiga sujud syukur. Karena dapat nikmat atau terhindar dari malapetaka. Kita sujud syukur. Dan yang keempat sujud sahwi. Sujud karena lupa atau ragu-ragu bilangan rakaat. Dan untuk pengetahuan semua, sujud sahwi ada 2 cara. Cara yang pertama, sebelum salam, fil alamina innaka hamidum majid. Sujud dulu 2 kali, baru kita salam. Cara yang kedua, ini tak biasa kita lakukan di Nusantara. Padahal itu dibolehkan dan pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat. Yaitu sujud sahwi setelah salam.
fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu sujud 2 kali. Dan akhiri dengan salam lagi. Walaupun itu tak pernah dilakukan, tapi itu ada dalilnya dari Nabi. Boleh. Jadi kembali kepada yang bertanya, salat subuh puan sah dan tak perlu diganti. Tentang puan terlupa, begitu Assalamualaikum teringat lalu sujud, juga boleh. Pokoknya salat puan sudah sempurna dan sah. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, ini soalan yang Ustaz dapati sebelum ceramah tadi. Pak Ustaz, saya nak tanya sebab saya keliru sebenarnya. Kenapa setengah orang berilmu? Kenapa setengah orang-orang yang berilmu cakap Allah itu berjisim? Seperti yang tular baru-baru ini kat Facebook. Ustaz tersebut mengatakan golongan anu itu mendakwa Tuhan itu berjisim. Berjisim maknanya berbadan. Ada muka, ada tangan, ada mata. Itu berjisim. Sebab ada setengah pula mengatakan Allah tidak berjisim. Saya jadi pening, Ustaz. Tak tahu yang mana satu yang betul. Contoh satu lagi, Allah tak bertempat. Tapi ada setengah tu kata Allah atas arash. Terima kasih penjelasan Ustaz. Hadirin dan hadirat, sebenarnya perkara ini sangat selalu Ustaz sebut. Sifat Allah pada garis besarnya ada 2. Subutiyah dan salbiyah. Subutiyah sifat kesempurnaan. Salbiyah menafikan sifat kekurangan daripada Allah. Allah tidak tidur, Allah tidak ngantuk, Allah tidak zalim, Allah tidak mati. Itu salbiyah. Sifat subutiyah pula sifat kesempurnaan. Allah Maha berkuasa, Allah Maha melihat, Allah Maha mencipta, Allah Maha adil. Sifat subutiyah pula terbagi 2. Ada subutiyah zatiyah, yaitu sifat subutiyah, sifat kesempurnaan zatiyah yang tidak memerlukan kepada kehendak. Allah hidup. Dia hidup senantiasa. Tidak tertakluk kepada kehendak. Bila dia hendak hidup, dia hidup. Bila dia tidak hendak hidup, dia mati. No. Hidup itu subutiyah zatiyah. Berbeza dengan Al-Khaliq, Allah yang Maha Pencipta. Allah mencipta itu sesuai dengan kehendaknya. Dia tidak mencipta seseorang itu laki-laki atau perempuan. Dia tidak menciptakan manusia itu sempurna atau cacat. Dia tidak menjadikan begini dan begitu, sesuai dengan kehendaknya. Dan satu lagi sifat yang juga kita katakan sebagai sifat kesempurnaan Allah, subutiyah. Dipanggil dengan subutiyah khabariyah. Khabariyah maknanya kita meyakini sifat kesempurnaan Allah itu berdasarkan perkhabaran. Khabariyah,
Perkhabaran. Allah khabarkan dia ada wajah. Kita yakinilah dia ada wajah. Allah khabarkan dalam Quran bahwa dia ada tangan. Dia yang khabar dia ada tangan. Kita percayalah dia memang ada tangan. Dia khabarkan dalam banyak ayat Al-Quran dia bersemayam di atas arash. Kita yakini sajalah dia memang bersemayam di atas arash. Dia katakan dia di langit. Kita katakanlah dia di langit. Cuma fuak yang tidak setuju dengan pahaman ini, kata, bila kamu katakan Allah itu berwajah, bermakna Allah itu berjisim. Wajah ini kan jisim bagi manusia. Tangan itu kan jisim, badan. Duduk itu kan maknanya bertempat. Sedangkan orang yang mengatakan Allah itu berwajah, Allah itu bertangan. Malah di dalam hadis disebut kedua-dua tangan Allah itu adalah kanan. Lagi pening kepala kita. Tapi karena hadis itu sahih, Allah Subhanahu wa taala sebut dia turun ke langit dunia dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kita yakin bahwa Allah memang turun. Tapi kita kena ingat, laisa kamitslihi syai'. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Wa huwa samiul basir. Wa huwa samiul alim. Dia lagi maha mendengar, lagi maha melihat. Dia maha mendengar, lagi maha mengetahui. Di situ saja kita dapat tahu yang Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan satu apapun juga. Malah kita dah tahu jauh sebelum itu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak serupa dengan satu apapun juga. Kita percaya tak bahwa di dalam syurga ada rumman, delima, ada inab, anggur, ada laban, susu atau yogurt, ada khamar dalam syurga, ada arak. Percaya tak? Percaya? Karena Allah sebut dalam Al-Quran. Tapi sama tak arak, delima, korma, anggur dalam syurga dengan anggur, korma, laban, yogurt di dunia? Tak sama. Tak sama. Padahal itu makhluk, ini juga makhluk. Masa mana kita tidak samakan Allah dengan makhluk? Hanya saja panduan dalam mempelajari sifat-sifat Allah. Kita kena yakin apa yang Allah katakan tentang dirinya. Dia yang katakan, yadullahi fauqa aidihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Wajhullah. Katakan saja Allah bertangan, tapi tangan Allah itu bersesuaian dengan kebesaran dan keagungannya. Allah bersemayam sesuai dengan kebesaran dan keagungannya. Sama sekali tidak sama dengan makhluk. Di mana letaknya Allah itu berjisim? Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami tak kira di mana mereka berada. Khasnya saudara-saudara kami di Palestin. Menangkanlah perjuangan mereka.
Hancurkanlah Zionisme dan konco-konconya, ya Allah. Binasakan mereka, sebab Engkau maha berkuasa, lagi maha perkasa. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.